No todo crecimiento hace ruido. Algunos cambios se sienten en silencio. Hay etapas donde no pasa nada afuera, pero por dentro todo se está reordenando. No estás atrasada, no estás perdiendo el tiempo, no estás quedando atrás. Estás en ese punto donde Dios ajusta lo invisible antes de mostrar lo visible. Mientras otros avanzan rápido, tú estás avanzando profundo y lo profundo tarda, pero cuando florece nadie lo puede arrancar. Sigue, confía, lo que viene para ti será más firme, porque nació en silencio. Si este mensaje te dio paz, quédate por aquí. Aquí hablamos de procesos reales, fe profunda y crecimiento con propósito.